PopT, dwdi pawb, croeso nôl I sianel PopT, gyda fi Jacob wrth gwrs. Yn y fideo heddi, dwi yn mynd I fod yn rhoi taste buds fi i'r test. Dwi yn mynd I fod yn trio bwydydd sir a hefyd bwydydd sbeislyd. Ond cyn I ni ddechrau unrhyw beth, chi'n gwybod beth I wneud. Cofiwch I Tanysgrifia i'r sianel PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notifications. Barod? Rydyn ni'n barod. So, sir yn erbyn sbeislyd I weld pa un rydw I yn gallu ymdopi gyda yr fwyaf. Mae yna 4 lefel ar gyfer y bwydydd sir a mae yna 4 lefel ar gyfer y bwydydd sbeislyd. Os ydw i'n gwneud unrhyw fath o wyneb gyda unrhyw bwydydd sir, dwi'n colli y rownd yna. Gyda'r bwydydd sbeislyd, os ydw i'n yfed llaeth neu dŵr, dwi'n colli y rownd yna. Ac yn y diwedd, ni'n mynd I weld pa un dwi wedi ymdopi gyda yn well. Dwi'n meddwl fy mod i'n barod. Rownd rhif 1, bwydydd sir. Lefel 1, losin teddy bears sir bach. Maen nhw'n lyflu. Dwi'n rili dechrau nhw. Un coch, gwyrdd, melyn a du. Pa un dwi eisiau bach? Lefel 1, wedi gwblhau. Lefel 2, bwyd fwy sir. Mae 'da fi 3 mewn fan hyn. Dwi'n mynd I trio'r un gwyrdd. Dwi'n mynd I trio un arall. Dwi'n mynd I trio'r un pink. Mae pink yn neis. Dwi'n pink ddim gas ydw e. Fe'n really gas. Lefel rhif 3. Lime. Lime's yn sir iawn. Stop McDonald fi. Oedd hwnna'n sir, boys. Lefel 4. Lemon. Oedd hwnna ddim yn rhif 4. Oedd yna 4 bwydydd sir, o'n I wedi gwneud gwyneb ar gyfer 3 ohonyn nhw. Rownd 2, bwydydd sbeislyd. Dwi angen wneud yn siŵr fy mod I ddim yn yfed dŵr na llaeth. Lefel 1, gherkins gyda chili. Dwi ddim yn dda gyda bwydydd sbeislyd. Dwi'n cael gherkins. Dwi'n rhywbeth spice gyda nhw. Aros fyna llaeth y dŵr. Ymlaen i'r un nesaf de. Lefel 2. Croeso'n sbeislyd. Ydyn ni'n barod? Lovely! Lefel rhif 3. Jalapenos. Dwi ddim yn gwybod os fi wedi trio jalapenos o blaen. Hang on. Breathe, Jacob. Come on! Thumbs up! Lefel 4. Saws sbeislyd. Y tymheredd yw 4 chilies. Croeso'n sbeislyd. A dwi'n mynd I cymryd y saws. Double spice. Ydy hwn yn digon? Ydy hwn gormod? Sa'n gwybod? 4 chili? Ti'n siŵr? Wow! Oedd hi'n teimlo fel rhywbeth I brathu tafod fi wedyn. Mwy. Sa'n gwybod pam. Paid edrych arno fi dŵr. Na ti llaeth. Nhw'n gael enw fi. Beth os ydy fi'n cael mwy? Mae'n sydd I cefn y goddog. Mae twyn fi'n redeg. Felly, dyna ni wedi gorffen y fideo heddi. Dwi yn gallu ymdopi gyda bwydydd sbeislyd yn well. O'n i'n meddwl byddwn ni'n ymdopi gyda bwydydd sir, ond ni'n dysgu rhywbeth newydd pob dydd. Os ydych chi eisiau gweld fi yn trio unrhyw mwy bwydydd sir neu sbeislyd, jyst rhoi gwybod I fi yn y sylwadau. Ond cyn I chi fynd, cofiwch I Tanysgrifia I sianel PopT, rhoi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu ar y gloch notifications. Tan tro nesaf, hwyl fawr! Woohoo!